Karpet itu buat para tamu undangan yang terhormat. Oh, berapa itu biayanya? Ah, itu mah murah, udah tenang aja. Gak usah dipikirin tuh harganya berapa. Ini apa? Eh, jangan dong. Eh, jangan sayang. Ini buat nyetrum lalat sama nyamuk. Jangan tempel-tempel, ntar kesetrum. Masa sih? Iya, Ada jangan. setrumnya? Bener. Ah! Eh, lu anak gimana sih dibilangin tuh kesetrum? Coba aja lo tempelin ke mak lo, biar nyala tuh kayak bola. Justin? Lagian juga Pak RT ayo udah kagak betah tinggal di rumah yang lama. Emangnya kenapa, Pok? Orang-orang sono pada sirik ame aye, Po. Masa aye dikate sok, dikate belagu. Padahal kan aye cuma ngomong apa adanya doang. Emang adanya aye berduit, orang kaya. Bener kan ya, Po ya? Itu kagak belagu, Pak, namanya. Itu kagak sok kan, Bang? Bener kan ya, Po ya? Bener, bener, bener belagu, Pok. Ayo, Bang. Pemirsa. Yaudah deh, ayo pemirsa juga ya. Semoga tambah sehat lo, Pak deh. Eh, assalamualaikum. Ayo panas dingin, Bang. Ngomong sama si Mpok Mile tuh kayak digigit nyamuk sama malaria. Ayo, Bang. Lo masih mending. Abang nanggepin orang tua orang ngomong tuh. Heh, pusingnya 7 kali keliling. Kayak berantem 7 hari 7 malam sama ku Daniel. Iya. Ini yuk, Bang. Pindah kemana? Soalnya ini, Bang, ya. Kayaknya kita tuh bakal bertetangga sama keluarga Dracula. Nah, kalau kayak gitu, lo pengen pindah kemana? Coba. Kemana, kek? Hollywood, kek? Ayo mau jalan soto jengkol sama nasi uduk ke sana. Iya. Bisa, bisa, boleh, iya. Nah, terus ntar lo jalannya duluan. Kalau dia laku, lo SMS abang. Nah, nanti abang nyusul. Abang jualan tempe mendoan di sebelah warung lo, ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuhu, sepada speaking skateboard. Pemumun, ayo bawa barang-barang bagus nih, Pemumun. Nih lo bisa lihat-lihat deh, ayo. Dipilih, dipilih, dipilih. Dipegang, dipegang, dipegang. Yang suka langsung bat ya. Ambil sekarang, bayarnya bulan depan. Secara ayo kan tukang kredit. Nih, gua ajarin nggak? Lo bilang sama orang-orang, ambil sekarang, bayarnya kapan-kapan. Nah, gua jamin tuh, laku punya lo. Bisa, boleh. Bang Kali hebat amat pikirannya begitu ya, Bang ya. Iya, Bang Enak Kali. aja, Bang Kali ya bener. Bang Kali yang tampan ya, yang tampangnya kayak panoan. Bang, kalau bayarnya kapan-kapan, bisa tekor dong. Udah deh, daripada kayak begini nih, mending lo jualin aja tuh ke depan rumah tetangga yang baru. Duitnya kagak ada nomor serinya. Ye, Bang Karli, kalau duit kagak ada serinya kagak laku dong, Bang. Udah deh, Bang, ah, mentang-mentang aye bego, masa mau dikadalin juga sih, Bang. Udah deh, sekarang gini ya, Mpok jadi apa kagak? Nih beli barang-barang kreditan aye. Kalau nggak jadi ya nggak apa-apa, Pok. Ini kebanyakan ngobrol nih daripada belinya. Hah, si Desi mandi di kali. Cukup sekian dan terima kasih. Si Desi mandi di kali. Aduh, si Desi Nyasar mandi di pantun kali. lo. Udah deh, Bang, jadi bingung deh ya, Bang. Ya udah, selamat berjuang sono deh. Jalan. Kaki aye mandi, Bang, satu lagi, Bang. Ini udah dapet dah. Selamat datang ibu-ibu. Mau pesen apa? Pesen aye cuma atu ame lo. Jangan berisik, jangan teriak-teriak. Aye bukan bolot. Namanya juga promosi. Mau coba menu baru, Bu. Ada gado-gado, karedok, lotek, pecel. Apa mau minum? Ada bandrek sama teh tarik. Abis minum teh, serasa ditarik-tarik. Vung, vung, vung. Kayak orang ayam. Lagi ada promosi ya? Iya. Ada yang gratis dong. Nggak nyesel ya kalau kasih gratisan sama kita. Hitung-hitung sahabatan sama orang kaya. Ada kok, Pok, yang gratisan. Apa tuh? Kopi tubruk. Abis minum kopi, saya tubruk pakai gerobak sayur saya. Hai, hai, ibu-ibu yang cantik-cantik, yang kayak gultik. Apa tuh, Gultik? Gulai tikus. Ibu-ibu, nih saya bawa barang-barang ekspor. Ini dari Paris. Paris, Parangtritis. Jangan ngomong dulu, lo lihat dulu, baru komentar. Boleh, Bentar ya, kan kata orang kan tak kenal maka tak sayang. Saya kenal sama situ, Tapi saya nggak sayang sama situ. Aduh, nggak boleh begitu dong ngomongnya. Kita ini kan ciptaan Tuhan, kita tuh harus saling menyayangi, mencintai, harus tolong menolong. Makanya ibu-ibu tolong saya dong, Bu. Belilah ini saudara-saudaraku. Ayo cepat. Nah, yang ini selendang yang dulu peninggalannya Nawang Ulan yang dicolong sama Jaka Tarub. Nah, ini gue colong diem-diem dari Jaka Tarub. Gue tuker dia pakai layangan. Cerita sebenarnya Nawang Ulan itu pergi ke kayangan bukannya pakai selendang, dia pakai layangan. Tuh. Ini tetep aja nggak mau beli. Ayah lagi banyak pengeluaran buat selamatan rumah baru ayah. Selamatan rumah baru. Oh, ini yang dibilang Bang Karli katanya orang kaya yang duitnya kagak berseri. Po, dengar baik-baik ya, Po ya. Kalau orang mau selamatan itu, Po, harus pakai EO, Po, event organizer. Ini Po, aye orangnya, Po. Pokok dijamin acara empo bakalan sukses, bakalan heboh. Oke. Jadi selain tukang kredit, lo EO juga ya? Hebat, bisa apa aja. Makan beling juga bisa, Po. Aye bakalan bikin selamatan rumah Pomila ini semeriah mungkin. Kayak spektakuler Indonesia Idol. Nanti aye bikinin red carpet. Kenapa karpetnya kudu red? Kenapa kagak black? Pomila, mikir dong pakai otak. Kalau black, ntar yang lewat si Blacky lagi. Nih, ayo kasih tahu ya. Red carpet itu buat para tamu undangan yang terhormat. Oh, berapa itu biayanya? Ah, itu mah murah, udah tenang aja. Gak usah dipikirin, tuh harganya berapa. Ini apa? Jangan dong, jangan sayang. Ini buat nyetrum lalat sama nyamuk. Jangan tempel-tempel ntar kesetrum. Masa sih? Iya, Ada jangan. setrumnya? Bener. Lo anak gimana sih dibilangin tuh kesetrum? Coba aja lo tempelin ke mak lo, biar nyala tuh kayak bola. Justin, Iya. don't do it. Waduh, gembel. Behave. Masuk ke dalam, masuk ke dalam. Wah, gila. Sana, sana, sana. Kok barang-barang gue dibawain? Tenang, ntar sekalian dibayar ya. Diganti, diganti. Justin, British, kalian tuh bawa barang-barang Gak gue. usah. Cukup. Min. Ada babe lo. Ada kagak? Lagi ke Bogor, Po, dari pagi. Ini aja kita makan siang, beli nasi bungkus. Ya, tadi kagak sempet masak. Ada apa, Po? Gini, Min, gue mau nitipin si Justin nih sama si Britney buat main sama lo. Nitip, jogrokin aja sono di pojokan. Idih, dijogrokin. Emang kita bakal rongsokan. Emang di sini penitipan anak. Hah? Ada bayarannya kagak? Bayaran? Po, nitip sendal di masjid aja kudu bayar. Apalagi nitipin anak. Bangor-bangor lagi kayak Justin sama Britney. Deh, Po, titipin aja kita ke mall. Siapa mall? Pasti pada demen sama kita. Iya, itu satpam babysitter kali ah. Oh, Min, minta tolong banget deh, Min, sama lo. Gue lagi sibuk nih nyiapin acara buat selamatan. Gue tuh ya kudu masak, ngedekor rumah, nyetak undangan. Mami sama mamanya malah asik-asikan di salon. Ya udah deh, tapi jangan bangor ya. Nggak janji ya. Ayo kita kem. Ayo. Kalau gitu gue permisi dulu ya. Udah deh. Bang Sabi. Ada huru hara nih. Ya ampun, Oma, Pok Mila, bagaimana sih? Kok baru datang sekarang? Lu kan udah tahu jadwal kita dari Senin sampai Minggu ya, Oma ya. Iya, gue tahu. Salon, restoran, foya-foya, seneng-seneng. Ya ngerti Pomila, tapi Pomila kan sama Oma tahu kalau hari ini jadwalnya latihan pidato. Lagian juga kan Pan 2 hari lagi acaranya, ngapain sih ke salon sekarang? Aduh Olga, emangnya kita mesti ke salon pas ada acara doang? Kita nih orang kaya, ke salon tuh tiap hari kayak makan. Oh iya, gua sampai lupa kalau lo orang kaya. Tuh tahu, jangan protes ya. Benar, benar. Sekarang mana naskah pidatonya? Oh iya, udah ayah siapin. Ini deh, pegang. Nah, sekarang kita coba dulu dari awal. Coba Mpok Mila sama Oma maju ke depan. Sekarang ikutin gue. Iya. Ke kanan, palanya, ke kiri, atas, bawah, angguk-angguk. Nah, kayak boneka unyil kan lo berdua jadi jatuhnya. Habisnya gue kesel sama lo, ya kan? Makanya gue kerjainnya dulu begitu. Udah, silakan lo baca. Saudara-saudara, Apa kabarnya? Aye harap baik-baik aja ya. Aye juga baik lo. Iya. Lo, Orang gue yang lagi dengerin baca serius, lu jangan tahu. Lu begitu udah gak serius. Nih, gue contohin ya, Oma, Pomila dengerin baik-baik. Saudara-saudara, apa kabar saudara-saudara? Bagaimana yang di ujung sana? Baik, yang di tengah sana, jangan pada berantem. Air, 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 gua aus.